Na·ara nang·ni janggi tanganiora maidakgipa jora ripengko nangnikachim? Ari, ani taste apsan ong·ako. Taste apsan ong·ako. Manede jeko bia na·ko mitchie namnika ong·ode na·aba na·ko mitchie namnikna nanggen. Dake, dake. Dakgipa taste ma, maidakgipa taste? Dake ong·aia oe. Indiba apsan dake social apsan ong·arang, interest-rang apsan ong·kalarangko. Ia, gisik namna nanga aro kam bebal cholonrang bebal namna nanga. Ari jora ripengkode, ia, chiring chipakgija, ia, Isolni kamrangko ka·e janggi tanggiparangkosa man·na ska. Sila siljade matter ong·ja? Iakode nangja. Silgijaba ong·aigen? Gisik namgipakode silgijaba ong·aia. De. Angni janggi tanganide jora ripengkode angna ka·sagipa aro kam ka·e on·na man·jade angna. Aro baita bilsirang da·oni gitan dake panteni salrangko rokuna chanchienga? Da·o dipate chanchianide dongkuja. Man·ode bebalan rokuaigen college-rang onarangde. Pante rokrek dake? Hawe. Koichi mete. Jora ripengni gimin da·o chanchiani dongkuja. Wow. Chanchina gita namen neng·a, indiba una experience nanga, jean experience ong·a, uni giminsa namia, adi angni gimin relationship-o, una skang mamung relationship-o ong·e nikkuja. Indakeming da·onan bachelor ong·e dongkuenga? Oe. Ba single? Single, oe. Ane angni jora ripengkode adian angna kakket ka·saa, angni dongjani somoi somo angko help ka·a, da·o angna ka·sae dakchakgipa ukosan angni partner chanaihachim, jean angna da·o kakket ka·saenga ukosan. Me·chikde dongde dongjok, angade saksa jora ripeng an·tangna amako man·jokode maina sakgni sakgittam. Ian maiko agangen. Da·o ian angni ka·akode mai. Apsan torom uni kingking gimik angni. Aro ang ian angni janggi tangaode angna ka·sagipako nanga. Manede miksongani ne maidakgipa quality dongna nanga uan dakgipa me·chikora nang·ni basegipa na basegenba jora ripengkode mo. Nang·ni janggi tanganiode. Indakemingna ua me·chikora maidakgipa gunrangko nangnikachim na·ara? Angnade pulsa gita namna aro bagan bari forest ke iahan. Bagan bari dongna nanggen mo? Oe. Jedakode bagan barioba pangchakna man·a gita ke. Oe. Indake ong·ema? Oe. पैसा ही पैसा होगा। Gimikan silakode am·a indiba an·tangni ian mikronna mikchika ba an·tangni mikronna nitoe nika, iakon ian ba angna ka·sagipako nanga, ian ong·aia. Na·ara nang·ni janggi tanganiora maidakgipa jora ripengko nangnikachim? Few moments later. Angan changjade. Koichi mete. Maidakgipa jora ripengko nangnikachim nang·ni janggi tanganiora? 3 days later. 3 weeks later. Me·chikko ma·sichakgipa ong·na nanga. Dakeming. 2000 years later. Respect ka·na nanga. Mande silna nangja, gisiko namna nanga. Uasan.